zhiɣ taddart-iw, usan-d leḥbab-iw, widak d wid ttwarebbaɣ. Mi tt-ẓriɣ ɣer yidis-iw, yemmekta-d wul-iw, yid-sen ayen akk sɛeddaɣ. I tezhiḍ a taddart-iw, usan-d leḥbab-iw, widak d wid ttwarebbaɣ. Ami tt-ẓriɣ ɣer yidis-iw, yemmekta-d wul-iw, yid-sen ayen akk sɛeddaɣ. Amulli amedyaz, bon anniversaire, tamezwarut, c'est tis tnayen, d aderyis, donc c'est l'association Racines et Traditions Leflay. Ça fait 2013 à ce jour, aql-aɣ da, en actif. Nneɛtab deg uqerruy, nneɛtab mi, mačči xsara ɣef taddart-nneɣ. Jmeɛ win i d-yefkan lḥaǧa i taddart-is, mreḥba. Akka, le but-nneɣ d annect-a-yini. Donc, tella tasa d wayen turew. Ass-agi, ad s-nerr tajmilt i Dda Ɛebdennur, yestahel. Ulac win i t-yessinen ara, yexdem nnig leɛmer-is, nnig tudert-is, u mazal, ncallah, ncallah. D'abord, aql-aɣ nemlal d leḥbab, imeddukal-nneɣ, qui d nekk. Voilà, et puis, tanemmirt-nwen imi txedmem ṛṛuḥ. U d ayen yessefraḥen, ɛla xaṭer tesɛam tikti, l'idée belli la place-agi, akk leḥyuḍ-agi, ad txedmem les artistes merra. Magnifique, c'est une belle chose. Akken i xedmen tudrin nniḍen, win iqedcen, tɛiwen Rebbi, c'est magnifique. Ttuɣaleɣ toujours ar yiwen umeslay i d-yenna yiwen unaẓur d ameqqran, ileḥḥu deg ubrid, iteddu deg ubrid, imuger-d yiwen d tenna-yas: "Ah, ɛeqleɣ-k-id." Yenna-yas: "Xaṭi weltma, tɛeqleḍ iman-im, mebla ccek." Bon, terram-iyi tajmilt nekki, ur ibarek Rebbi, mais acuɣer? Parce que tɛeqlem iman-nwen d acu-ken. Agdud ara yeṭṭfen deg uẓar-is, ara yeṭṭfen di laṣel-is, wid Rebbi, ulac ayen yecban annect-nni, ur nesɣezzef Rebbi di leɛmer. Ma d l'hommage-agi, mazal ussan. Mazal ussan. Deg leḥyat-ik, ncallah, deg leḥyat, nebɣa deg leḥyat. Ncallah, voilà. Akka. Les moyens, tous les moyens, les grands artistes, promis-iyi, ini kulci yewjed. Ini-as kan ad ɣ-d-ini anɛam. Teẓram belli les hommages, je les aime. Akka, akka. Asmi ara nexdem lḥaǧa i taddart, neɣ i tudert i d-yeǧǧan akka, nexdem lḥaǧa yelhan, a xuya, siwel-iyi-d, moi je vais être là, y a pas de problème. Pour le bienfait de tout le monde, et les hommages, c'est pas mon Ad nɛawed combat n Dizdu. Ad nɛeddi ihi l'inauguration du portrait n Mass Ɛmur Ɛebdennur. Aya. Les anciens. Tamaṭaft n Muḥend. Hataya, hataya. Hataya. Mass Ɛmur Ɛebdennur. Hataya. Mazal ad s-nkemmel. C'est des artistes de Bgayet. Teqqim 3 jours. Yečča ɣur-i, yeswa ɣur-i, Allah ibarek. Il est très, très content. Nniɣ-as ad k-xedmeɣ live. Ini-k d acu ara d-yini. D'abord, ɛeslama, si Bɛid ciṭuḥ, ɣas ur ibeɛɛed ara mliḥ. Et puis, tu sais, oui, les artistes, les artistes, quand ils, mi ara bɣun ad xedmen, ad qedcen, ur ttarayen ara leɛtab. Awi-d kan ad d-ilin. Voilà. Ma d aportrait-ayi, yesṭuqet-iyi kan ciṭuḥ. Lliɣ aposter akka waḥed 6 ans à l'arrière. Akka. En tout cas, on y va, Rebbi ciṭuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Les autres artistes, ça fait plaisir. Mazal xir dik. Muḥal ad ffɣeɣ ad d-nniḍen. Uma ara d-adreɣ taddart-iw, tella une association, tin imi qqaren akka zik JFLN. JFLN. Asir Bajini Baba, lukan d lebɣi, ilaq mkul yiwen un hommage pour l'ensemble. Hein? Akka, d lɛali ad t-id-yader yiwen, ala xaṭer Silya, voilà. Ma yella di taddart-nneɣ, tella une grande, les artistes, tḥemmel taẓuri, waṭas n les artistes i yellan, mebla ccek, c'est grâce à cette association-là, mi qqaren JFLN. Donc, c'était déjà, c'était i izerɛen, tebɣiḍ abrid i wid i k-id-yusan après. Les membres de l'association iqeddcen, i wid ad t-id-nader, wid yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-id-nader, wid i mazal d lḥay, ad sen-nerr tajmilt, ad t-id-nader. C'est grâce à tous ces gens-là qui étaient nos éducateurs, ils nous ont encadrés, yiwen lweqt, llan ar idis-nneɣ, semlen-aɣ d iberdan. C'est grâce à ces gens-là que l'art a prospéré. Faut pas tettu, jamais tettu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kent-id daɣen kečči a Dda Ɛebdellah. Voilà. Ḥadret iman-nwen. Avec l'arrière-plan. Akka furda kul waldi-nni. Tanemmirt-nwen akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal xir ad ikemmel, ncallah. Ah, oui, oui.